Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam bosku-bosku semua. Malam ini sengaja mancing malam bosku. Targetnya apa Mas Bruno targetnya? Lele sama kutuk. Oh, lele sama kutuk. Latihannya babon-babon. Yo, nilainya babon-babon targetnya. Oke. Mudah-mudahan targetnya Mas Bruno tercapai Mas Bos. Mancing malam. Makannya apa? Jangan tadi dulu mana? Wih, yo, ini lagi ada juga nah. Ini udah udah. Wah, sampai kayu. Ganti gitu, ganti gitu. Om cakal kembang banget bisa lemparan pertama poni apa yang ngeduan ya? Para yang dhuwur kayak pasar malam. Mantap bos. Mantap. Lima jari. Hasilnya mancing malam. Mancing iya, mancing malam Dan iki. kerapu. Ya ora gapuro. Mantap, mantap, mantap. 01 01 kayak antara kancane ra entuk.
paling gede dhewe dino ini mulai. Ada yang di. Dul, dul. Wes tau. Iki wong kancane iki dodok. Oke, malam ini mancingnya cukup sampai di sini, Mas Bos. Dapatnya ikan kecil-kecil, ikan apa itu? Blida. Mas Bruno dapat babon 1, babon nila, saya 4 jari. Mudah-mudahan bisa menghibur bosku-bosku semua. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.